Вітаю, шаноўнае спадарства. З вамі па-ранейшаму Аляксей Блажэвіч, і вы па-ранейшаму на канале Аляксея Блажэвіча, канал АБ. Мы з вамі па-ранейшаму ў Польшчы. І, як вы бачыце, перад вамі пачкамат. Часта мы пакупаем розныя пакупкі, якія прыходзяць поштай. І вось тут пачкаматы как-то не прижились у нас в Беларуси, да, то бок былі они, але кудысьці так пазнікалі. То есть гэта было незручна для людзей. У Польшчы они расставлены прям літаральна на кожным кроку. Тут вот стоит инпостовский пачкамат, а вон там вот вы бачыце, вот там, вось, вот там вот. DPD-шный. И таких DPD-шных автоматов каля этого дома стоит два или три штуки. Они такие маленькие, но DPD незручныя. Вось. Аб чым я хачу распавесці? Больш не пра самі пачкаматы, а пра то, як яны працуюць. Вот. Мы ездзіць машинки тут на працу приехали. Цудоўная штука в этих пачкаматах. Так, просит, вот. Есть такая функция, как открыть скрыньку здальную. Мы адчыняем, оно шукае, глядзіць, и націскаем «Открыть». Оп, и она адчынілась. То есть, то бок, вот мы идем зараз забирать нашу посылочку с iHerb. І нам нічога не трэба рабіць, толькі тэлефон. Вось да чаго тэхніка дайшла. Ну, а на гэтым всё. Усім усяго найлепшага, пакуль-пакуль.